ahí viene. ¡Vamos en cuarto! Lo levantamos con la mano. Ahí está enfrente de ti, bájate. Sí, pero le voy a poner el espaciador, ¿no? ¿Qué parece? Date el impacto de los 3/4, Giovanni. Dale, que vayas para allá, güey. Váyanse. Dale más, dale más. ¿Allá abajo? Sí. Rodrigo, dale esto de llamar, por favor. No tenía nada. Bueno, me lo fue de la tuerquita. Oye, está bien duro detrás, está bien duro de atrás. Está duro. En las curvas te haces te naguea bien gacho.
Dijo que no, para que no lo ponga a hacerlo. Ahí viene, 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 viene. Aguas, aguas. Si no ocupan algo, güey, porque están haciendo señas con el trapo. El 10. ¿Me alcanzan los cables? El de 10. Son iguales. ¿Pero este se agarra? No. Se barrió. Nada. Para ponerla esta, güey. Ok, este es uno, pero el otro, a ver. No, ya saliendo. Ponle bien el Parker al Víctor. ¿Ya lo trae? Y el aire. También, ya lo trae. Sacarle el culo. Eso, las llantas las torquearon. Es una de las cámaras que yo quiero. Echaron el aceite, el líquido de frenos. Torquearon las llantas. Ya. Un trapo limpio. Tubo y intercom. Tubo y intercom. Aire. Pásame grasa. Aire. Intercom. No te alcanzas para atrás. Ah, sí. ¿De bombeo? ¿Para qué? Ah, no sé, güey. Ahí está la llave. Sí, nomás apachúrrele. ¿La llave dónde quedó? Ahí está, en la mesa. Esta sea, no alcanzo. Acá a la izquierda ya hay una. Una llave bien chiquitita de un cuarto. Ahí está, mete el tubo del aire. Sí, nada más el del aire hay que meter bien. Vale. ¡Sí se pudo! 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 Claro que se pudo. ¡Eh! Tiempo de llegada 8:24. Ahí está. Perfecto. Se armó la machaca. Bravo, por Dios y por ustedes. Venga su. Ok, duraron 3 horas, 10 minutos. Ay, mira. Y uno Mira cómo está ahí. Sí, pues eso es lo que se llama. Viene bien abierta, Mira. Mira, viene bien abierta. ¿Cuál era el límite, güey? ¿8 qué?
La clase 14 es del equipo de Víctor Manuel Alvarado. Víctor Manuel Alvarado, tercer lugar, clase 14. Bueno, más para agradecer al Camifaque por prestarme su carro, y a mi familia, a mis patrocinadores por competir y gracias Record por el evento, chingón. Felicidades. Cabe mencionar que